Hello friends, so welcome back to another video. Te tuna in sei diu chu hile camera, video camera i ga la teng le a flashlight ahilou le jan ham khat i ga la flashlight ki on a iti video la da ham ti ho in sei diu hin. Mi jouse a chu phone kibang lou mai thei hin na. Chu ahivang kei a hi iti um am iti bol ham ti chu ka hin seipeh ding. Chu abul a kona jo na gen hin vet pen a channel a tha na hin lungset in like, share, subscribe in bolpeh diu na ka hin tem uve. Video pat masang ka min chu la Bonga hin kipan ka video abul a kona jo na gen hin vetpeh jeh in kipa thu ka hin sei na. Channel a tha na hin lungset in like, share, subscribe in bolpeh diu na ka hin tem uve. Teng khat langa kum thah chibai na bon un. Chai screen a hi live a ka hin pe ding hin screen. Iti bol diu ham, iti che diu ham ti chu ka hin vetsah ding hin chai screen a phachan ve na. Amasapen a example a phone jouse hi kibang lou ahin a example a Vivo khu a kichep dan jat chom be kit ahin, system ho na chom ahin ahivang chu iti lang sanga um ham ti ho hin sei diu hi chu. Amasapen a camera a i lut diu. Camera a lut teng le ti a hi um den a, ti a um chu hoi a i che diu ham ti le, achung langa hi flashlight on pa a hi i che le ti a hi off, on, out of field light, field light kiti na. Ahivang chu chi photo a hin video a che diu na. Video chu hi ten ti a um ding hin, ti a um teng le cha a hi lai mama a chu flashlight tabang arrow cha kipe nung pen a ma hin cha hi off on um te. On i bol a le ti a hi flashlight ki on pai pai hin na, flashlight ki on chu video kikap jeng thei na ti a hi. Flashlight puma video kikap thei thei. Ga mu diu na tabang hin. Ti chu hin, ti chu abol dan hin, phone jouse kibah lou jeh in, i tham a um na jong jat chom mai thei na. Ahivang chu abol ding dan chu ti chu hin. Ta chu video jan ho na ka kap thei na ti chu ka hin hetsah. Ka kipa in abul a kona jo na gen hin vetpeh jeh in kipa thu ka hin sei. Channel a tha na lungset in like, share, subscribe in bolpeh diu na ka hin tem uve. Kipa e.